Khristian nuntakna a manpha mahmah, i Topa Jesu in manpha sak mahmah pen maisakna, maisakna tawh kisai Topa na na gen pah in ah, ahi zongin ah tua ma in ah maisakna hong gen ma in ah puk, mi puksak, mi puk nadingin ah stumbling block a pan khak pen Topan a na deih het lo ahihna hih lai-ah hong gen in ah, mite a puk theih nadingin zetna hong piang hamtang ding hi. Hih pen mi a tuk pen hong om teitei ding a ci ve Topa Jesu in. Tua hanga mi hong tuk ciangah surprise loh ding. Tun, nitum gam bang pen bang hanga khangno tampi le mi tampi in Christianity nusia hiam cih leh scandal tam lua, Christian leader te, Christian makaite hi ta leh, pawlpi makaite hi ta leh, a gina lo tam lua, numei ah a puk aw, sum ah a puk aw, power hunger a puk aw, authority zang khial, scandal tam lua in institution ci-in ah pawlpi zong muang nawn lo, biakna makaite zong muang nawn lo. In ah, throwing the baby along with the bath water ci dan in ah, a nau ngek sawpna tui, a bon ding lai, kim lai, a nau ngek zong bawkhia khawm kha in ah, a Christianity, a biakna nangawn hong deih nawn lo, a Jesu nangawn deih nawn lo pen nitum gam ah tam cih takah tam. Ko omna bangah pen, ko kei lian bang Australia, the most secular city a om hi in ah, Melbourne a om in ah, ko omna bangah hun khat lai 99% khawng Christian pen tun 40% khawng bek Christian in ah, 10% khawng bek biakinn pai lai in. A main reason a piak pen uh pen scandal hang khawng hi mawk e. Church leader te gina lo, church leader te scandal, ke pastor te scandal neih te khawng pen a main reason bang a pen ah. Ahi hang Lai Siangtho tawh a nungta a khangkhia Christian te adingin ah tua pen thuthak hi het lo maw. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah mi tuk, mi a tuksak ding, mi hong om ding pen na gen khin e. Maw, ahi zong a Topa Jesu in ah a nungzuite kiang, no na hih uh leh mi a tuksak hi kei un ci in. Hih lai-ah mi a tuksak cih a kammal zat pen mi mawhna puksak bek ciang na zang lo in ah, a kammal zat pen Topa Jesu, Pasian a muanna, Pasian thumang ding a, Pasian kiang a nuntakna a apna pen uh a lingsak thei ding, a ki-apna uh a kiamsak tuam ding. Tua banga mi i thanem tuam nadingin ah om khak loh ding pen, tua banga a omte pen mi ci taktak a Jesu a zuih ding kim lai a zuisak lo a om khak sangin ah, a ngawng uah tanglai-a buhsuk hawlte i theih i ven. I inn lama i buhsukna sumte bek hi leh zong gik mahmah ding maw. Tuate a ngawng uah kihen hen la tuipi sungah cihnopna si zaw mai leu, a piang lo hi zaw mai leu zong a hoih zaw ding hi ven ci. Khatna i nuntakna i ciapteh ding pen mi in Jesu a muan mahmah ding kim lai, Jesu a muangsak lo a pankhak ding pen Khristiante i pilvan mahmah ding. I gamtat i kampau ah tua pen i Topa deihna hi. Hih pen bang hangin hong gen hiam cih leh a context a i et leh siahdong tax collector te khawng, kizuak te khawng le outcast, khuapi pualamah a kikoih phak te khawng hong dam in ah Jesu hong zuih uh ciang, society kita lo, mi gina lo tengin Jesu hong zuih ciang, hih mi gina, mi kician, mi lawhcing tengin pen hihte bang dan uh a le cia Pharisee te khawng in pen amau i simmawh mite sian ang sung hong tan uh ciang na deih lo pian mawk uh ei ve. In ah tua tak ciang Topa Jesu in ah Pharisee te bangin om kei un, mi tukna hi kei un maw. A context i et leh pen hiah, mi hoih mahmah, biakna mi mahmah hon khat in ah biakna mi het lote amau zaza Pasian ang sung tang, Pasian maipha tang a hong om uh ciang na sang zo lo mawk uh maw. Tua Topa Jesu in tuate bang kei un. Tun ei mi sungah a nawngkai mahmah pen a gina het lo, zu dawndawn maw, ahih kei leh scandal khawng a nei, a minsia mahmah numei pasal khawng, ahih kei leh a dress a kizep dan nangawn i deih khol loh khawng zong biakinn hong lut leh pen i et dan khawng tuam pah kawpkawp thei hen. Ei mite in ah kisik et pian, i theih loh kal kikhawm dingah kilawm i sak leh i sak loh khawng na om hi leh kilawm maw. I lungsim ah makai ding bel a siangtho lo mi, cinna a nei lo mi bel Pasian in ah makai ding a koih ding deih lo. Ahi zongin ah a biakinn sung lut ding lian, a thu kigen ngai ding a, Pasian thu a za a, Pasian a khel ding lian pen leitung a mi gina lo pen i biakinn ah hong lut leh zong i hon ding ahi ve. I tuam bawl lo ding. Midangte i treat zahzah i treat ding. A tua hih Pharisee te pawl in Jesu zui ding a hong kipan cil lingling, nidang a siahdongte pawl, kizuakte pawl hong kipat uh ciang a, a et dan na tuam kha ahih man tuate thanemsak kha, Topa a muanna uh thanemsak kha in Topa in tuate bang het lo dingin ah a thuhilhna hi. So Christians ei pen mi tukna hi lo zaw in ah, mi a tukte a phong a, mi tha a pia a, lampi man a lak dingte kizaw hi ci a khatna maw. Tua hih lai-ah mawhna a tuksak kha pak cih ciang bek hi lo in ah, tua zong bel kihel, Topa a muanna uh a thanemsak thei ding gen hi Topa Jesu in ah. Tua khatna ci suk pan in ah i sin ding, Topa Jesu in hong hilh, mi tuksak loh ding. Nihna, maisak ding. Tua mah in ah hiah nihna no, hih naupang note a cih ciangin ah naupang note cih nopna naupangte cihna hi lo in ah, kha lamah hong kipan cil maw, piangthak cil, Pasian thu zuih ding hong kipan cil naupang note. Ahi zongin ah Pasian mitmuhna pen ei pen children of God ki tawntung i ci, i vek a naupang ki tawntung maw. Tua khat zong i tel ding zong ki-en nuam hang e. A banah paisuk ni in ah, thumna, note hoihtak kingaihsun un. Na sanggampa uh no tungah hong khelh leh amah tai unla, a kisik leh a mawhna maisak un ci. Maw, personal a va tai phot ding. Tua zawh ciang a kisik leh maisak ding. A den ciang a tua mah hong hih kik a, hong kisik kik leh maisak ding, maisak ding. Cih nopna Topa Jesu in ah, Christians are to be known as having a habit of forgiving people a ci ve. Maw, mi maisak pen a zongsang ding a ci ve Topa Jesu in ah Christian te pen. Forgiveness pen as a way of life, as a habit maw. Hong pai kik kik le zong, hong pai kik kik le zong, maisak kik kik, maisak kik kik in. Maisakna khawng pen as a way of life, nuntakna zat zia in a zang leng, oh, i minam sung khawng zong a nop ding dan, i pawlpi te ta zong in ah, i innkuan mahmah zong a nop ding dan mawte. Nungak tangval lawm kingai sung ahi zongin ah, nupa kal ahi zongin ah, maisakna khawng zang siam leng, i relationship te a nop ding dan, lawmten ta nei ta, ei tangval lai ci zong om lo tuam mai thei. Kuamah ka ci nai kei. Ka ciam nui e, ka zawlpa phin pak ing e, tua pen. Na. Mah, Topa Jesu in ah Christian te pen ei bang dan a kithei ding. Khatna, mi puk nading a om lo ding. Nihna, maisakna pen a zongsangte. Mah. Khatvei. Okay, ngah pak ni, okay. Yes. A sound om dan bel lampi kiangah palikte khong kiko mah bang liang maw. In, a ban hong pai leng hong distract kha ing e. Khatvei sem tawh Delhi ah, Delhi te tawh camp nei in ah, a hiang Delhi sungah nei lo, Uttarakhand ah Himalaya mual tawh ah, Delhi lum luai manin a sem tawh retreat nei in a pai, khangno zong tam mahmah, nupi papi zong tam mahmah, bus nih maw thum maw khat tawh pai in ah, mawtaw tawh pai zong om. Tua takah ka camp neihna ah sem in a gen khat ka mangngilh theih loh khat a, amah ko tegel main speaker hi in ah, campers te kiangah Topa Jesu a dingin ah singlamteh tungah kikhai laitakin, Pa aw, amaute maisak in cih ding tawh, amaute tungah phuba la in cih ding koi baih zaw ding hiam? Ci in ah, mi pawlkhat in ah Topa Jesu pen nak vuak lua vai ciang phuba la in cih ding pen baih zaw ding hi a ci a. Ahi zongin a sem in ah, hi lo, Jesu pen in mi maisak pen aman a nuntakna na zang toto hi nai ciang, ama dingin ah itna tawh kidim ahih man maisak loh pen haksa zaw hi. Maisak pen amah a mizia hi ta hi hong cih pen tuni dong ka bil kha ging, ging den lai in ah mangngilh thei lo. Topa Jesu in amah a zuite pen tua dan ding a hong deih hi lo. Maisak loh pen gimhuai sa zaw ding, maisak pen baih sa zaw ding a maw. Tua man a maisakna a khah khiakhia, a khah khiakhia ding. Maisak loh neih pen psychologically very detrimental ahi a, hoih het lo, lungtang a ding hoih het lo, i cidam nading mahmah zong hoih het lo in ah, nung ka Jonah series ah ka thugen zong ka gen kha, nidang in ah ka neu lawmte khat a pa in a rape e. A pan rape in ah, a pan buan. Bangzah vei hiam a rape hi ciang hong gai ahi ve. Hong gai in ah, na sa lua in ah, awklum. Shillong ah hi in ah, sem in a thei tam thei lo. Awklum in ah, a upa khat ka thugen nang kihel in ah, thu maisakna thu kisai gen, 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 gen. Tua zawh ciang a upa in ah, kei a dingin piangthak haksa lua ci. Bang hang maw ci. Piangthak mawk leng ka pa ka maisak kul ding a ci. A haksa ding dan maw. Ka pan ka nau rape in ah, ka naunu rape in ah, buan in ah, ka nau gai in ah, awklum. Ken piangthak mawk leng Jesu min tawh ka pa ka maisak kul mawk ding. Haksa mahmah ding. Ahi zongin ah tua bang hun ah zong Topa Jesu in ah habits a, maisakna pen zongsat a nei a, a khah khiakhia ding a Christian teng sam hi mawk e. Tua i cih hangin ah Christian ten maisak i cih ciang, khahkhiatna, release na hi a, maisak pen. Maisak, ahi zongin ah justice, kumpi ngeina tawh kituak in ah, Pasian dan tawh kituak in ah thukhenna bel, mi mawhten a tuah ding pen bel a tuak veve ding uh hi. Ahi zongin ah ei lampang pan a maisak ding pen ei tavuan hi cih pen i mangngilh loh ding maw. In ah, tua pen, justice pen a case tawh kituak in ah justice pen a ki play out ding bang a, a kisemkhiat ding bang, kisemkhia veve ding. Ei lam pan pan maisak a khahkhiat ding pen ei tavuan hi. Thumna tan tung panin a thu nih Topan hong hilh khin ta hi. Ni khat sungin sagih vei ciang dong hong khialh le zong cih nopna ah hong khialh kikkik le zong, zong satin nei in ci maw. Ok. Bangbang ah le tua i sin khit pen mi tuksak lo ding, mi Pasian muanglahsak lo ding le maisak ding. Ngana hong simsuk leuleu ding. Ni khat sawltakte in Topa kiangah ka upna uh hong liansak in a ci uh hi. Topa in an kamtang cia a pha upna nei le uh cin, hih nai lungkung kiangah kizung lot inla tuipi sungah va po in ci le uh cin, na cih bang piang zo ding hi ci-in ah. Hih lai-ah a thu a kizom suk lai ahi ve. Tua bangah maisak ding le mi tuksak loh ding Topa Jesu in hong gen ciangah nungzuite in ah kei ka surprise mahmah pen kei hi leng, tua bang ahih leh mi maisaksak ding ka hih leh itna hong ka neih theihna ding un bangci itna lungtang hong behlap in Topa ci-a ngen kha ding ka hi ve. Ahih kei leh mi tuk lohna dingah om ding ka hih leh Topa cihtak semsem dan hong kisinsak in ci kha ngel ding ka hi ve. Ahi zongah nungzuite in ah tua bangah mi maisaksak mawk ding ka hih uh leh, tua bangah mi tukna ding om lo ding ka hih uh leh Topa ka upna uh hong khan in ci mawk uh hi ve aw. Ka upna uh hong khan in. Mi i maisak zawh loh khawng a om ciang, tua leh mi thanemna dingah i om om khawng, i omna i et ciangah i upna a hat loh hun khawng na na hi gige. In ah, tua bangah gen uh ciang Topa Jesu in ah na na thuhilh leuleu in ah, Zomite i misconception khat Peter le Johan ten zong nei in ah, amau pen a upna pen lian ve va leh mi maisak zo ding. Tua zawh a upna lian ve va leh citak mahmah ding mi tukna om lo ding kisa kha uh. In ah, upna pen na muang lua kha uh. Ka thugenna pawlkhat ah zong ka gen khin a, Zomite in zong pen upna tungah upna kinei. I thungetna tungah upna kinei. Mangpau in gen leng, we have faith in faith maw. And we have faith in prayer. Thungetna khawng kimuang. Ahi zongin ah Topa Jesu in hiah a gen nop pen an kamtang khat ciah upna nei le uh cin zong a cih pen, na upna uh a let le neu tawh kisai lo in ah, na uppa uh pen a let le neu tawh kisai hi a ci ve Topa Jesu in maw. In ah, na thungetna na muan le na muan loh tawh kisai masa lo, na thungetna pa, na thunget a za pen a muanhuai le muanhuai lo, hong dawng ding a muanhuai le muanhuai loh tawh kisai zaw hi. Tua manin hih dan in a genteh leng, N.T. Wright in ah hih Lai Siangtho mun a hilhcianna, upna i cih pen huih kongvang neu, window, paden pauh, toilet i cih tawh kibang hi ci maw. Window tawh kibang hi. In ah, tua window pen bangzah ta in neu in a lian le zong va dak leng pen a object i muh pen a let nak le kimu veve hi ci. I na muh, i na et ding pen a gol le kimu veve. Tua mah bangin ah na upna a neu mahmah phial zongin ah na upna na ngakna Jesu pen, Pasian pen a vanglet le pen, hih nai lungkung kiangah kizung lot in ci le ci zong tuipi sung kizung lot ding hi. Cihnopna, na upna neu phial le zong na upna kingakna pa pen gol le thupi le na sem thei veve. Tua ahih manin ah na faith pen kei tungah, Jesu tung, vanglianpa Pasian tungah hong nga lecin mi tuk lohna ding hi ta leh, maisakna hi ta leh, nga zo ni teh a ci ve. Tun ngaihsun leng mi maisak khawng haksa i sak ciang Pasian i mangngilh pian man hi thei. Pasian phawk leng, Pasian mai a cing het lo i hih lam kithei leng, ei zong i cin loh lam kithei leng, mi a cing lo dangte maisak pen hong baih tuam zaw mate. Tua khat hih lai Topa Jesu in a gen. Tua na na ciamteh uh tua pen ei miten pen a upna sang khat veivei, i uppa sang i upna peuh thupi kisa zaw in ah ka thei a. Tua pen Topa Jesu in thupi na sa het lo. Topa Jesu in thupi a sak zawk pen i upna i ngakna pen thupi, i object of faith pen thupi na sa zaw maw. Topa Jesu in i upna pen lian mahmah, umte ta pongmawk dingin zuau um hi leng zong pen khiatna om tuan lo e. Si up kei dingin thuman lo khat um leng, a kile a thanem mahmah khat, gentehna dingin ah, a zawng mahmah khat in ka leibat million 1 hong piaksak zo ding hi ci um kei mawk leng zong, leitung sawm vei kilum le zong pia lo, hong piaksak zo lo ding e. Ahi zongin ah, i pa pen millionaire hi leh i upna pen tua ci lopin na thupi khol kei le zong pen aman hong piaksak zo veve ding, um peuh leng, va ngen peuh, va muang peuh leng, a hang aman a resource nei ahi ciang a mah. Tua in tua na upna, na ngakna pen thupi masa zaw hi. Tua i cih ciang upna lian le upna hat pen thupi lo a ci hi lo zaw in ah, upna hatte, upna thupi zong i neih mah ding hi. Ahi zongin ah a neu na nei phial zongin na up pen thupi peuh le na sem thei veve hi cih Topa Jesu in a gen nop hi maw. Tua khat. So stop having faith in faith, start having faith in God and Christ maw. Tua khat. In ah na thunget muang nawn kei inla, na thunget a zapa muang in a kici nuam hi hang e. Tua, alright, a ban ah pai ni e. Sagihna, nong maisak ding uh, tu kal teng ka innkuan un ah Covid nei nuai ka hih man un ah nong maisak ding uh, nong thum ding in ah. Kei ka kitest le nei lo, kitest le ci mawkmawk. Ken a Covid lian nei lo sese in ah. Jude le a nun nei hi na. Ai hang kei zong la nasi veve ci dan hi e. Ok. Nasi ci kha, sorry, sem in thei kei le ahi tang. Sagihna pai ni na. Mangkhumte pawl, semte pawl, Kawlpau ka zat khak ciang a piahtana om leng zasak un maw, ei pau in hong hilh kik ning e. In sagihna ah, note khatpeuh in na lo hong khawhsak ahi a, na tu uh a hong cinsak ahi zongin nasem khat nei leucin, inn ah a hong tun ciangin hong pai inla, na an ne pah in na ci uh hiam, na ci kei uh hi. Amah kiangah ka nitak an ding hong bawl inla, na puansil in ka an nek sung teng hong vil in. Ka man khit ciangin na ne thei dingin na ci zaw uh hi. Tua bangin a sawl teng a sepna hangin a nasempa tungah ka nuam mahmah hi ci tuan lo hi. Tua mah bangin note in zong hong kisawl teng na sep khit uh ciangin, nasem mawkmawkte mah i hi a, i tavuan teng bek mah a sem khin i hi na ci uh hi ci-in a dawng hi ci. Judahte pawlkhat, Judah khempeuh hi lo hi na, in mistake a neih uh pen, na hoih sem mahmah leng Pasian in ei hong leibat ding, Pasian in ei hong dep ding, Topan i tungah hoihna pen hong leibat hi cih lungsim na nei uh e. Maw? Ei mite pawlkhat in zong tua nei khai ta maw ka ci a. Siate bang kang kong zin uh ciang, thugen khawng kong pai uh ciang, thupha tampi hong bawl zel un lungdam huai mahmah. Love gift khawng zong hong pia uh lungdam huai mahmah. Ai hang tuate pen Pasian in siate tungah thupha bawl leng ei thupha hong pia ding a, Pasian hong leibat hi cih lampang a ngaihsun kha i hih leh Topa Jesu in tua na deih lo e. Ahi zongin ah Topa in ei thupha hong pia, hong tankhia, a maipha hong ngahsak ahih man, lungdam lua ahih man, a nasemte tungah thupha bawl ni ei ci i hih leh bel Topa in thupi sa. Tua hi lo a, hih a nasemte tungah thupha va bawl leng Topa in ei thupha hong leibat hi cih lampang a i lak khak leh Topa Jesu in tua pen na deih lo in, tua a hilhcian ahi ve hi lai ah. Kuamah sila in pen a pu na a sepsak man a lungdam ding kilamen lo hi ci maw. Silate in a sep ding uh a tavuan mah hi. Ei zong Pasian a dingah i sep pen, Pasian nungsawl i sep pen, Pasian ei tungah thupha hong leibat bang a i ngaihsun leh hi lo. Pasian ei bangmah hong leibat lo. Bek lo in ah Pasian in a nasem ding hong deih khak zenzen zong pen i lungdam ding hi zaw hi a ci ve Topa Jesu in ah. Never think God is in debt or in awe of you maw. Nang pen Pasian in leibat nang tungah hong nei bangin tuat ngei ken. Tua sangsik a nang Pasian tungah amah na sep ding leibat nei zaw. Bek lo in a na i sep khak a sila hih khak zong a lungdam huai khin hi a ci ve Topa Jesu in. Tua man a khat veivei peuh Pasian na kisem, sem kisa lo kha ci bang om thei mawte. Sem in a ciamteh lai diam ah khawmpi a Pa Pau Pui nung hong gen khat a lawmpa bang hi ta tua engineer pa tawh a tangval lai un a bau evangelist a sep lai un a sia khawng a sep ma un a a lawmta uh a kizui coat suit tawh kham tungah thugen ding a pai uh leh lawibual ah tuk kha uh, lawibual, tua Tedim lam a pen hi lo maw, i gen pen lawibual in a. Tua tak a tuk kha un a, tua tuk uh ciang a a lawmpa in a vantung lam en in tung lam a ten hi na ciamteh un ci se ci hi maw. Ka Pasian nasepna hi in a, Pasian ei bangbang leibat lo a ci nuam hi ei Topa Jesu in a. Kei nungzui a na na sep uh ciang, mi na maisak uh ciang zong, upna nei a na lianpi sem a mual na khin zo uh ciang zong maw, thuman zo a mi tuk nading om lo a limtak na kikep zo uh ciang zong, Pasian in no bang hiam leibat hong nei bangin tuat zenzen kei un. Tua bangin na om theih uh zong pen Topa thupha mah hi. Amah inn sungah om ding, amah inn sungah nasem ding hong deih zong na lungdam ding uh hi zaw hi. Pasian no bangbang leibat lo hi a ci ve Topa Jesu in. Tuni in a ei, hih a ngai kha teng zong kingaihsun pha leng, i lungdam man a Pasian na sem i hi a, ahih kei leh Pasian tung pan lamet i neih man a Pasian na sem maw. Mate, Topa i zuih, Topa tungah i cihtak zong i lungdam man a, hong hotkhiatna i lungdam, nuntakna hong piak i lungdam man a Topa tungah citak i hi a, ahih kei leh bang hiam Topa in ei tungah tua hong pia kha in teh cihna tawh gamtat hoih, citak hi tam cih zong ngaihsut huai veve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in i lungtang i a puak ding zia pen Pasian in tua hong pia kha in teh cihna lam hi lo zaw in a, Topa ka tungah hoih lua ahih man amah na sem ning a ci dingin Topa in hong deih zaw hi cih pen tua sagihna pan 10 zo i hong hilh hi. Tun a gia hong kilaih in a, ahi zongin a lungdamna mah sinsak nuam lai in a khuatuam ah hong hi ta. Khuatuam ah hong hi ta in a, tua teng pan amau Jerusalem lam a nasep, Topa Jesu in a nasepna Galilee kim teng koi teng pan a Jerusalem lam a sih nading lam zuan a pai ta. Tua pai uh ciangin a Samaria gamgi teng, Judea gamgi teng hong tawnto kha un, miphak 10 na om. 11 panin ah 19. Miphak, tanglai in ah pen miphakte pen khuapua lamah kikoih. Tua ciang lungleng mahmah ding uh. Innkuanpihte tawh zong omkhawm thei lo ding uh, zi le ta tawh zong kithuah kha nawn lo ding. Khuapua lamah om ding, i nek ding hong kipia le zong mun khat ah kikoih ding in ah, a ciah khit uh ciang vok kila ding. Ka ngaihsut kei, imagination mawkmawk ah i zi le ta tawh kiho ding le zong a gal a amau ding ding, a gal a ding, kiko tautau ding. Nan ding hong koih tau ngei cin hong kiko ding un a khat ciah kik vengveng ding in en vok la ding, lunglen huai mahmah ding. Tua hanga haksatna mun ah desperation ah i om ciang i galte zong i lawm hong suak thei hi cih khat om in ah, paunak khat. Tua amau zong pen Samaria te le Judah te a kimudah mahmah pen a phak teng na kithuah thei se uh ai ve, mun khat ah na omkhawm se uh. Nidang in ah, Lamka lamah eimi le eimi khawng zong Tedim pau a zang le Paite pau a zang khawng kilai. Ai kei le Thado pau a zang le Paite pau a zang khawng kilai. Vaiphei pau a zang le Tedim pau a zang khawng, Gangte pau a zang le si kilai ngeingai. Kituak mahmah lo, vai nei khawm thei lo. Ai hang Kala gam a sang kah ding a pai khop ciang a pen kingai mahmah. Kikawi tuntun liang. A Kalate racist lai ai ciang a, Kalate nong deidan lai ai ciang a, a eimi teng pau kithei teng gen tak lo, a Meiteite, a Nagate nangawn pen, Kala mi ahi kei nak le pen pum ngaih i ziau mai. Ai zong a sang khak ciang inn lam ciah leng la a kithei ngei lo mah kibang leu le. A kilai teng mah kilai leu le. A Kala gam lian a om ciang a pen a kithuah thei lo teng zong kithuah. Tun zong Mangkhumte sanginn khawng a zong pen inn lamah minam khat dan a om khol lo ding teng zong tun minam khat dan a om ngeingai vai ve. Mah hang. Ewa, minority i hihna mun a pen bel ki-it mahmah ve maw. Ei ina. Hita amau zong pen khuapua lamah kikoih khia teng pen Samaria, Samaria lo, Judah, Judah lo ni khen nawn lo e. Genthei khawm lua vai ciang, ki-it hita. Genthei khawm lua vai ciang mun khat ah om khawm hita. Tuate kiang Topa Jesu in va tawn tektek in ah, tua bang a tot ciangin ah, tua miphakte na kiko in ah, hotkhiat ding na na ngen uh, a Lai Siangtho hong sim ning. Jerusalem khua manawh in Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee kikal tawnin a pai hi. Khua neu khatah a lut dektak laitakin miphak 10 in a dawn tuah uh hi. Jesu tawh a kigamla munah ding uh a, nakpi takin kiko in, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, pai unla, siampite va kivelsak un, a ci hi. Amaute a va pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Amaute sung panin a dam lam a kitheih ciangin khat hong lehtai kik a, nakpi takin Pasian a phat hi. Tua ciangin Jesu khe mai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia, mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi lai-ah om ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam, a ci hi. Tua ciang Jesu in amah kiangah, tho inla, ciah in, na upna in nang hong damsak hi, a ci hi. Leitungah pen hong it dinga kilawm i sak taktak in hong it lo cih hong a tam mahmah hi a. A lam khat, lam khat, lam khat, a lang khat leuleu a lah hong itte bek mah in hong hurt thei hi zel mate. I itte bek mah in hong hurt thei hi zel. I it loh khong na u tu tung ci le zong pen phamawh kisa khol lo. Ina, i itte bek mah in hong hurt thei na na hi leuleu zel ina. Topa Jesu zong pen Judah te it mahmah ahih man Judah te a san loh ciang hurt veve hi ding, nasa veve hi ding a. Gamdang mi pen bek mah maw hong pai kik ci ngeungau zezen ahi ve. Samaria mi pen bek mah maw, Judah dangte le a ci ngeungau zezen hi. Hih lai-a a thupi mahmah khat pen a vek ua bel thumang tek uh e, a vek ua upna nei tek uh. Topa Jesu in va pai unla, a taktak a dam khit uh ciang siampite kiang a kivelsak uh e. Ai hang Topa Jesu in a damsak nai lo va kivel un cin thumang litlit mahmah pai tek uh e. Lungdam a ko kik lo teng zong pahtak huai ve a muanna ko. Ai zong a dam uh ciang pai kik nawn lo. Ei, tu Zoomers bang timing i khekna pen America te focus ai ciang America lam tung khin teng ci pian deuh ni na tu ni. Zomite gamdang i tun khong kilungdam mahmah Topan thupha hong pia. Ai zongin ah a munah i om ciang i theihkhiat pen upmawh sang khalam khong na kithanem mahmah. Pawlpi tuamtuamte zong biakna pawlpi sang community service khong na bang zaw lel. Kuamah biakna serious zong na na tawm mahmah i upmawh sang. Ina, minam kipawlna khong, pawlpite pen minam kipawlna khong bang zaw. Pasian thu a kipawlna, Pasian thu man a kipawlna sang. Hih lai-ah a lamdang mahmah pen a leitung taksa uh dam ina lungdam mahmah tek ding. Ai hang khat pen hong kik in Topa tungah lungdam hong ko hi kina, biakpiakna hong piang, Pasian Jesu khe phung hong bok ciangin Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi ci-in ah. A Greek pau in a cek uh leh hih lai damsak pen soter. Na upna in nang hong honkhia hi ci-in a zang hi ve. Your faith has saved you. Hotkhiatna cih kammal na zang e. Topa Jesu in na upna in nang hong honkhia hi. A dang teng pen leitung cidamna tan a lungkim un. Ahi hang tawntung nuntakna sup lo hi ve aw. Jesu kiang hong kik loh man un ah. Ei zong Topa in ah Kawlgam haksatna, India haksatna pan hong honkhia, gamdang hong tungsak ciangtan a lungkim lua in, Topa khep hong tung nawn lo i man a hotkhiatna i sup lawh kha dih aw ci ngaihsunsak e hi, Bible study ding a kithawi laitak. Khat bek mah hong kik. Hong kik in a Jesu khe bungah lungdam hong koh ciang Topa Jesu in a kammal zat pen cidam ta cei ci hi lo in ah, na upna in hong honkhia hi na ci mawk hi ve aw. Topa Jesu in a pen leitung taksa damna ciang, leitung thupha i ngahna ciangah i khawl ding hong deih lo in ah, amah khe phung tua, lungtua hangin zong lungdam ko in, hotkhiatna i ngah ding pen Topa deihna hi. Khalam hotkhiatna mahmah zong. Tua hi teng panah i sim nop, i sinkhiat ding pen Topa in taksa hong damsakna ciang bekah khawl kei ni. Tua hangin zong lungdam ko in, khalam damna nangawn, hotkhiatna takpi nangawn a ngah dingin a Jesu khe phungah kik ni, aw, pai kik kik ni. Topan thupha khat hong piak khit ciang zong lungdam ko in amah khe phung tung kik ni, aman hong piak behlap nuam hi. Mate, Pasian tawh kisai in ah Tim Keller in a gen thupi ka sak mahmah pen, i upmawh sang Pasian in na tam hong ngen thei mahmah a, ahi zongin ah hong ngette pia ngam leng, i upmawh sang aman ei lamet sang a thupi zaw thamtham in ah hong thuk hamtang hi ci. Hih pa zong pen a taksa damna hang bekin ah lungdam ko a a kik pen khalam hotkhiatna zong na pia hi ve i Topa Jesu in. Ei zong tu ciangciang Topa in hong makaihnate lungdam ko siam in ah, a lungdam thei lungtang nei leng, Topa tungah lungdam in a khe phungah va pok leng, Topa in ah tua sangin zong a thuk zom un, a sang zom un, a kho zom un, a zai zom un ah hong tonpih nuam hi cih zong gen nuam hang ei. A kammal pen, na upna in nang hong damsak hi. Lungdam theih khong, na upna in nang hong honkhia hi. A thupit dan maw. Tua ahih manin ah Pasian tungah lungdam, Pasian hong piaksate tungah lungdam a ko siam dingin ah Topan mimal khat tek thupha hong pia hen aw. A leitung lamah en leng zong, Judahte bang hang lawhcing hiam a kicih ciangin ah amau lungdamna tawh nisim pan uh ahih man kici ciang, Judahte hong thawh ciang a kammal masa pen Modeh Ani hi in ah, Topa lungdam cih zong hi lo in ah, lungdam cih pen lo masa in ah, tua zawh ciang Topa ci pan zel uh amau Modeh Ani. Lungdam, gratitude tawh pan, a hang zong om nai lo. Ai hang, lungdam hi ngeungau phot. Lungdam sawm hi phot limlim. Ei pawlkhat bel tho heh mawk, bang hang thei lo. Lamka pau bang le tho fuh lo, hi gemgam mawk. Ka thawh dan lem lo cin pum heh pong mawk, a hang om lo. Judahte pen amau minority, creative minority hi tawntung. Lawhcing mahmah bang hang, Modeh Ani, lungdamna tawh leitung pan. Notre Dame a nante, nungak siangthote tawh kisai, tuma kum 60 lai in a research om in ah, nan nungak siangtho dingah a lut khawm lian teng, a lut ni pan un a journal kemsak in ah, lungdam mahmah lut teng le lungdam het lo a lut teng hong et uh ciang, lungdam a lut teng le a diary uh a lungdamna a ciamtehtehte khansau zaw, cidam zaw, leitung nuamsa zaw, a lungdam mel lo teng mah zong si baih zaw, natna zong hau zaw in ah, depression, anxiousness le anxiety, stress tuamtuam zong hau zaw, nan tektek maw, a commitment uh a kibang tektek, a up Pasian uh a kibang tektek zong. Tua ahih man, lungdam siam le siam loh khawng zong khangno ngen i ciang, i genes in tampi sai bel i theih hi. I genetic makeup in tampi sai. Percent zong lianpi hi. I happiness khawng zong. Ahi zongin ah, tua i theih khit ciang cultivate theih mawk hi ve aw. A habits pen cultivate thei a, ei tate khangah a genes hoih zaw pen pass down thei. Tua ahih man kei bang zong pen ka pian ken a ka pianpih pen mi lungdam nam hi lo in ah, melancholic kai ve kei. Ka neu lai khawng zong lawm tawh kithuah lo a kei bek a, thau a lemlem maw, thau khemkhem maw, ahih kei leh ka ui khawng tawh maw, ka huan teng uah lawm tawh kithuah lo a ui bek khawng tawh ni khat khat khawng a om thei kai ve. Ahih kei leh ka huan uah sialkum, sialkum i thei tam maw, sialkum tua i vaimim kung khawng omte khawng lai in ah, kilaisak in ah, amah le amah khawng kilaisak in, kei bek a sun ni tumtum khawng tua bang om thei lawm lo tawh in, ka neu pan kei bek khawng a om om thei, mi lungleng thei nam kai ve. Ahi zong a lungdam dan pen kisin. A hangin lungdam theih loh pen vangsiat huai lua maw. Khan khat bekbek nuntak sungah a khasia sia, a depressed ni lo, a anxious ni lo, a negative lam mu tawntung hih pen ong kul den lo. Ong kul den het lo. Ina, en en leng pen a lungdam theite mah khong nuntak nuamsa na na hi. Mi lungdam theite mah khong mi hampha na na hi. Ina, a depressive te khong zong pen a hehpih huai khong na na hi leh bung thei. Tua ahih manin ah lungdam dan pen kisin thei hi ei mawte, kisin luat thei in ah cultivate thei. Tua pen bangci cultivate ding, ei Christian te a dingin ah bangmah ahi lo kim lai Topan hong itna panin a pan leng pen lungdam toto, lungdam toto thei hi. Tua ding zong i Topan hong lamet, mi phakte bangin ah, mi phawk khak lohte nangawn zong Topa angsung tang i hih manin ah, Topa tung lungdam i koh ding, lungdam thei ding. Topa tung i lungdam ciang i lamet sang a tamzaw aman hong pia lai ding hi. Tena pa zong pen amah lungdam mahmah in ah Topa kiang a kik ciang a lawm dang tengin taksa damna ciang bek ngah man hotkhiatna nangawn ngah lawh hi ci kihilh nuam hang ei. Topan i tan ciat a ding thupha hong piaksak hen aw, lungdam. Ei miten pen miracles for miracles sake pen thupi sa i di aw ka ci a. Na lamdang pen na lamdang bawl ding ahih manin ah na lamdang bawl theih ding pen thupi sa i di aw ka ci a. I Topa Jesu in pen na lamdang a bawl leh mi a damsak leh a taksa uh a damsak nop man hi masa lo in ah, hotkhiatna a piak nop man, Pasian kiciantak a muh ding uh a deih man khawng na na hi nuam maw? Tua hi ciangin Topa Jesu in miracles a sep ngeingei leh a miracles pen na lamdang a sep ngeingei leh a na lamdang pen a thupi masa lo, a na lamdang in bang kawk hiam cih pen ahi ve, Jesu in thupi a sak. In ah, ang Judah te in pen a na lamdang in bang kawk cih pen tua mi kua ten na na awlmawh nawn lo in ah, hih Samaria mipa pen in ah a na lamdang in a kawk hotkhiatna piak nop pen tan hong sangsuk lai e maw? Tua ahih manin ah, tua manin ah Topa Jesu in ah na upna in hong honkhia hi cih lungdam ko a va pai kik pa kiangah na piak. Mangpau in gen leng khangno vive ciang, Jesus never did or does or do or perform a miracle for miracle's sake maw. Jesu miracles ten pen, it points beyond the miracles to something greater. Tua a na lamdang sep peuhpeuh in pen a thupi zawna khat a kawk hi tawntung ahi ve. Tua ahih manin ah, ei a pawl dan a na lamdang sem thei cih manin ah video tengah kisawl zeza kei hi masa lo in ah, Topa Jesu pen amah na lamdang sep theih pen, hih na lamdang tungtawn a min tawntung nuntakna a ngah ding cih khawng Topa deihna maw? Tua khat hi. Tua hang a, mi Topa na mi cidamsak theihna kha letsong a piak te khawng zong hong pai ding in ah, tua ten hong damsak ding in ah, hong damsak hang in ah, hong damsak tan ah lungkim in ah, tua hangin Pasian tawh kinaih tuamna, tua hangin hotkhiatna na ngah beh kei leng a khiatna om tuan lo hi mawk e maw? Tua khat, tua hangin i innkuan ah Pasian deihna bang hong tangtung a, khalam salam cidam zawtna hong tung ahih kei leh bel a khiatna na om tuan lo, miracles khat inn sungah hong piang phial leh zong, tua zong a gen nuam hi pai ve tua mun pen in maw? In ah, tua khat. Lungdam, tua ciang. Lungdam tua pianthak cil bang a pen ei ngaihdop dan lian a Pasian thugen taktak kei bang ka pianthak cil. Kei ngaihdop dan lian a Pasian thugen taktak pen khut kuai a sim thei mai maw? Gen, analytic deuh a Doctor William Lane Craig te khong kingai in, ahi hang a lah tua in i khalam hong vak khol lo ci ni, intellectual bek hong satisfy in. Ang khalam tawh, i khuak tawh, i lungtang tawh hong vak khawm taktak pen Doctor Ravi te khong na na hi, Ravi Zacharias te khong na na hi. Tua a scandal khong hong sih khit ciang, kei bang a full PDF a sim in ah, a min, a accusation teng, a bul pan a top dong accusation lai teng sim in, ka cimul khong tho gawp e, ka sum khong kizek gawp ci ni. In en lah khalam pa dan khat a na kinei, a sermon teng bang kilawt ngah phial, a laibu teng bang i kam ah i hai loh bek. Amah zahzah in kikhuat kik thei leh kilawm zah a, a na na kinei in ah. Tia Melbourne a Khalkhate khangno khat bang Ravi hong tuk ciang a tuk lawh liang khat om e. Ka theih khat maw. Amah zong Ravi na na ngaisang lua in, Ravi na nak follow lua in, Ravi hang a zong piangthak kha in ah, Ravi hong tuat cih ciang a, mai zen hih bang a Pasian mizate zong hi ci thei ahi leh, is everything a lie ci mai e maw, na khem, kikhemna vive hiam ci mai e maw. Tua dan na na om thei lua in ah. Tua na gen pen hi thamtham e. Traumatize theih liang maw, i upna pen i ngak nading mun a i ngak kei khak leh. Kei bang, tua hang a Sem kiang a zong gen kha in ah, personal takin hong pau leng. Ka travel in itinerant pen ka khiam lawhna, khualzin pen, khualzin zinte sang a, Tim Keller te dan a pawlpi khat khong nei a, tam le tawm thutuam kem hithiat a, lawhcinpih mahmah, amah kep teng lawhcingsak zo mahmah, Pasian thu a hilh ciatciatte, Tim Keller te dan khong, khual a zin uh le zong kum khat a nih vei thum vei khong bek zin hithiat. Tuate dante khong thupi kong sak zawk kikna pen tua Ravi hong minsiat ciang a e. Amah khual nak zin lua in accountability zong tawm ta in ah, ci khong in ah. Tua Ravi hong minsiat ciang a ka whole perspective of ministry pen hong kipum khek zo mai e maw. In ah, nidang a pen a zin tamtam khong, invitation tam a ngah ngah khong thupi kisa. Tua hang a, tua man a tun zong, invitation tampi Sem in bel hong theihpih in ka turn down uh om ci mai ni, Europe hi ta leh, America hi ta leh, tu kum bang invitation 20 kim gamdang a ding ki turn down mai, khualzin tam luat pen Ravi scandal pan a kei zong traumatize zo e tuang, tua ka cih nopna, ka emphasize nopna, personal takin a khangnote thapiak nopna maw. In, mi i tung ette khong tua ci ciang khangno lai i hihna, tua mate i role model te khong. Tun zong gentehna kei bang zetna tu kha dingin hi leng, Zomi sungah kei ung na tung et khangno pawlkhat a thanem lawh tam ci khong khat veve ngaihsun veve. Tua i cianga i upna pen Pasian tung mah i ngak ding pen a thupi e, mihing tungah nga leng pen piang kei. Lungdam ei, tua ciang zo ning. Evangelist a vak le pastoring pen kibang lo hi ci zel ina. I thugen dan khong zong kibang nawn lo. Evangelist i lai bel mi khempeuh zong ki challenge pheuh thei ina zong kihangsan in. Pastoring a i om ciang i pawlpi mi khempeuh i background kibang lo. Psychologically a weak dan uh le a strong dan uh zong kibang lo. Ina khuate hua lam a sensitivity, sensitive na khempeuh account a la kul ta mawte. Ina tua hanga mimal taka counsel neih khong zong pen thupi mahmah. Tu tunga Alistair Begg hih khial bang zong pen a personal counsel pen hong public sak khak pen a hih khial ina ken ka thei a. Alistair Begg ina. Aman zong gen mah bang midang khat hi le tua dan a dong lo kha ding hi a cih dan a. Aman tua grandma pen tel lo mahmah hi man tua dan a dong zong hi kha in cin. Tua kei bangin tuang dong pen lian kianga, is your gift, nang kha letsong pen, is it a prophetic gift maw? Pasian in nang letsong hong piak pen kamsangte dana hangsan taka mi mawhna kawka tangko pen Pasian in nang hong sapna hiam? Maw, khatna. Tua dan dinga hong sap leh Pasian in tua dan zong sem ngam aw. Mi pawlkhat pen kamnem tawh, thunem tawh mi a hehnem hiathiat dinga sap om. Pawlkhat pen David kianga Nathan a sawl mah banga maitang kawk dinga a sap om. Nang Pasian in koi tak hiam hong sapna pen kicet mahmah ko. Ina, tua dan dinga Pasian hong sap ahih leh a solution zong hong pia ding ahi ve. Tua i cianga tua khat. A nihna dingin Topan nang hong sapna cet mahmah kul. A nihna dingin mimal takin a gen phot in, tua zawh ciangin a lem theih kei leh pawlpi kiang tun in, pawlpi in a hopih dingin a lem theih kei leh bel, Lai Siangtho deih dan bel, tua bang mite pen excommunicate, pawlpi sung pan hawlsak phot cih pen Lai Siangtho hong hilh ziam mate. Mawhna a tukte ahi zongin mi thanemna dingin a nungtate pen mimal a hilh phot ahih theih kei leh makaite siate tawh pai, tuate tawh hong lem kei lai lai leh bel, public ahi zongin excommunicate phot hang ei ci-in. Ahi zongin hih lai zong a nawngkai pen ei pau in khalna kici in, tanglai pawlpi pen Kha Siangtho tawh kidim lua, Topa tawh kinai lua uh ahih man, tanglai pawlpi a om loh pen dawimangpa kiangah om za ngaihsun uh hi ve maw. Tua hangah Sawltak Paul in Korin ah excommunicate tawh synonymous a, pawlpi pan khalna tawh cih kammal tawh synonymous a, Satan kiangah na pia uh na kisik theih khak leh ci. Synonymous a na zang ei ve Sawltak Paul in khalna leh. Ang ei pawl i kikhal hang, i kisuspend hang. I suspend ten zong bangmah zong ci bel lo bang hang. Tanglai pawlpi ah pen amah kha tawh kidim lua ahih ciangin Ananias le Sapphira in zuau hong phuah leh si suk uh e. Pasian presence laitakah zuau phuak uh ahih ciangin, Pasian kidimna pawlpi sungah zuau phuak uh ahih ciangin. Mate. Ei a bel i pawlpi ah a koko in zuau phuak tak zong bangmah thu piang lo bang a. I kha sente pen na hi lo lo deuh sa mai ciangin ci ni. Ina, Lai Siangtho deih dan tak bel mimal a kuamah kiang gen lo kigen ding. Tua zawh ciang ahih theih kei leh upa makaite, siate tawh pai ahih theih kei leh bel pawlpi pan a khawlsak phot cih hi na Lai Siangtho deih dan. Ina, tua pen pawlpi Christian Assembly a pai kei leh pen dawimangpa in amau nak hoih lo ding ahih man hong kisik thei ding un, Pasian ompihna, Christian-te kipawlkhopna hong pai kik ding uh pen Sawltak Paul lametna hi na. Ei pawl a bel i pawlpite pen a om in om ta kei leng kibang pian mawk ahih ciangin, a pawlpi a i zang i kizang ta kei zong i khalam kibang pian mawk ahih ciangin kuaman zong khalna i kipiak hang, phamawh sa lo lo mai mate. Bang hang presence of God pen niam lua ahih ciangin i pawlpite ah. Ahi zongin Lai Siangtho hong kawk mun ah bel tua hi. In nang prophet ding a Pasian hong sap leh gen ngam lel in. Ma, ahi zongin mimal a gen ding hong sapte kiang va gen inla, a min gen sese lo a, cultural sin te, tangpi tangta mawhnate kawkkhia ding hong sap leh cultural sin te kawkkhia inla mate. Kei bang, pastoring dingin a Pasian hong sap ma in a, one of my main Pasian hong sapna khat pen evangelist dan in a hong zat lai in a, pawlpi in zong evangelist hong zang in a, pastor dan hi lo zaw in a, ahi hang pawlpi bel hong kemsak un a, ahi hang ka min lian pen, office hong piak lian pen evangelist in a CBA a om lai in a, Imphal pawlpi ka kep hang. Pasian hong sapna khat pen social critic dan pia lang sam ahi ve. Tua hang mah zong ken society critic ka hi ve ko, Lamka bang a pen. A haute la critic ing e, a zawngte la critic ing e, in a, Ruby in a, hong mawhsak luat loh nadingin a, socialist te la critic ing e, capitalist te la critic ing e maw, in a, Democrat, Republican ahi zongin a critic tuaktuak ci ni. Social critic i cih pen a lang nih a critic ahi ciang a. In social sins tangpi tangta mawhna kawkkhia ding Pasian hong sap leh, a mimal mawhna hi lo in a tangpi tangta mawhna zong kawkkhiat thei. Zong nang Pasian bang ding hong sam hiam maw. In Pasian in tua ding a hong sap kei a na hih ngeingei leh pen, nang zong hong ki-critic kik ding, nang zong hong backlash ding ci a thuak zo lo ding na hi ve. Ang Pasian in tua ding a hong sap leh la, hong bounce kik ding zong a thuak zo ding a lungtang khauhna zong pia ding maw. Tua khat. Tua ciang hong dawng ding ei. Kam nei, yes. Mi pawlkhat in a, a thungetna uh muang zaw maw Pasian sang a. Kap tua nang nung genna pen Pasian hong damsak thei cin Pasian muanna e tua. Ahi zong a pawlkhat in pen thu ngen ve hak. Thu ngen ve. Cin a thungetna uh muang te ta uh e. A Pasian sang maw. Ahi kei leh, a Jesu sang a, ken bel um kai ciang a cin. A upna pen uh muang thei zaw e pawlkhat in maw. Tua sang a, kei bel ka upna thanem in a hat zongin a ka ngakna pen i Topa ahih man. I Topa pen muanhuai ahih man. Kei thanem nin zong amah muanhuai veve hi mawte. Ina, thu ngen, nai khat nai nih ka ngen zawh ni zong, lungdam. Ahi zongin a, ka thanem ni in, minute 1, second 1 ka ngen zongin a, hong zapa, ina lungtang teng tawh ka nget ahi a, amah deihna tawh kituak ka nget leh, hong zapa pen ina, hong dawng thei veve mawte. Kei thungetna sang a vanglian zaw Pasian, ka ngetna pa pen ciang. I cihnopna, a kibangbang mahmah napi na yang a focus pen mawte. A spotlight pen ci lo dia. Na spotlight pen koi ah, a object pen koi ah, cih hi zaw i gen nop pen maw. Yeah. Lungdam. Calling tawh kisai bek Pasian hong sapna hi na maw. So, Pasian hong bangci sap ding en bangmah kigen thei lo. Khatna, koi lam ah hong sam ding en bangci mah kigen thei lo. Aman hong sap ciang a veina hong pia, tua le mi tung pan hong confirm maw. In church a poimawh mahmah na pen, a phadia ka church context bang a pen, i calling pen, i kim i pam a ten hong confirm thei mawte. So, khatna, kha mite hong confirm, Pasian mite hong confirm thei, ei hong mun a mute hong confirm thei. Tua lo gift lian ahih ciang, kha letsong tawh kisai, le letsong tawh kisai ahih ciang, kha letsong zong pen kei telsiamna, en i pianpih khol lo Pasian hong piak a tua mah thei nga. Gentehna dingin a, ka kha letsong a ka theih khat bang pen, kei ka pianthak ma novel sa tingkal khong bek a sim nuam ka hi ve. Ang ka pianthak leh academic paper sim nuam nang nei vat mawk ka hi le. Tua le bek hi lo a zong ciamteh thei ci ni. Ina, tua pen ken ka spiritual gift khat a tua thi ziau. A hangin, I know that's not from me ci ni. Kei sung pan hong piang ahi lo lam thei maw. Ina, tua dan pawpaw zong thei, tua lo, i letsong bang ci. Mi tuamtuam a kibang kei tam Pasian in a, ong bang khat sak dan tua i ciang a, i pen dawn haksa ka sak gige na pen. A principles om a thei lo i nga. Ci mai leng sem in a, a principles om a sak tam thei lo, amau pawl principles lamte amau siamte hi na. Kei a pen, kei mi hi buatbuat pian khat ka hi ve, mi buatbuat cih ciang. Na pen mai to gawp ding, sin to gawp ding in a. Tua teng pan, oh, hi ahi ve maw Pasian in kei a. Tua, kei ka lungsim hong tuak mahmah pen, bang ai ta tua, Gospel Coalition a, Kevin DeYoung. Kevin DeYoung in a, bang le a laibu hong check pak leu cin, just do something ya le khat tilan deuh khat gelh ding ahi ve. Just do something. Just do something. Ka calling bang a, ka gift bang a cih tawh buai kei un la, just do something a ci ve man. Bang hiam khat hi in ci. Kei Pasian muanna tawh, nidang a, YWAM te discipleship training a leader a na om ngei ka hi ve. Pasian muanna tawh amau i missionary khualzinte host a zin kawikawi zel ka hi ve. Ka zin kawikawi ciang, hosting bel ka siam hang. Mi a paina ding uh a kong uh ka siam hang, tua tak a ka siam loh pawlkhat theikhia. Maw, ina, tua ciang hih pen kia ding hi lo thei. Tua zawh ciang a Bible study ko tuamtuam hih koi koi, hih koi koi. Worship leader khong an zong na kizat sawm. Ai hang, this is not me ci thei khia. Ka ko ka lawmte zong confirm ci ni. No kio le Sia James Pu zong dong leu cin. Ina. Kei a pen maw, just do something. Pasian zahtakna tawh maw. Especially under 30s na hi le maw. Read a lot, lai sim in la, listens to sermon a lot, and there is just do something for the Lord. Ina, tua pan nang a ding ahi mel kei leh hong kician lel ding. Nang a ding ahi leh la, a kong zong kihon toto in cin, Topan zong langzang toto in cin maw. Ka gen dan i telsiam tam. Hi ci in ci, principles kipiak pen ken adventure om sa lo luai nga maw. A lo ciang a, principles te pen what applies to somebody doesn't apply to nuam zel ina. Kei a pen, Kevin DeYoung a pen hoih sa mahmah kai ve, just do something and then discover along the way maw. Ina. Kei bang, YWAM te leader na om ngei maw. Tua zawh ciang, outreach host a, outreach leader na om ngei. Sunday school secretary na om ngei. Evangelist a om ngei. Seminar pe ngei. Lecture pia a sangin a pai kawikawi thei zel. Yeah, a tuamtuam. Sin kawikawi, sin kawikawi. At the end, thugen hihna pen, ken zong ka thugen ciang nuam sa ngaungau. Ka minister na ten zong nuam sa. Ci mai ni a kiphat hi lo ina, ka thugen a ngai ten zong, a mi khempeuh oi kin ke zong nuam sa. Tua teng pan, oh, hih pen ai ve maw, tua zawh ciang kei ung thei pawlkhat in ung confirm. Hih pen ai ve maw, Pasian kia ding, tua ciang a, ka strength ka tha khempeuh pen, a dang teng nusia ta ina, ka tha khempeuh pen thugen lam a koih in. Tua thugen lam a kong koih, ka thugen craft pen kong sui toto, kong hiamsak mahmah ciang a. Mi khat in a, be so good in what you do, they can't ignore you forever, ci maw. Ina, ei craft pen hiamsak bang e. Cal Newport. So good, they can ignore you. Yeah. Hiamsak mahmah in. Tua zawh ciang a thugen kong kizat ciang mi thugen ngai kawikawi in. Okay, a pen apologetics le Bible study focus ding ahi ve. Cina. So, tua ciang kei na usem vo hi sawm sese lo. Na usem strength te, kei strength te lo maw. Kei spiritual formation ni se lo, cini. Kei Dallas Willard te lo. Ia pen, apologetics le Bible study. Ei ciang a, na usem strength pen, ka phak ngeingei lo ding, haza leng kei a sum hi lel, ka phak ngeingei lo ding, kei amah hi ngeingei lo ding, tampi om e. Maw, ina, amah thahatna lam, amah lawmbawl siamzia, amah mi tawh kizop siamzia, kei kizop sawm leng, lawmbawl malaklak a, relationship tam siasak zaw ding cini. Ina, in ken kei a pen, Pasian thugen lam a ong sam nuam ka theih ciang a, a needs ene. Thugen lam Pasian kei ong sang ding ahi leh, bang hiam a needs, ci ina. A kisapna pen, tu khang a bang kisam, apologetics kisam, Lai Siangtho hilhcian kisam. Ken hihte gel combine ding ei maw. So, na try kawikawi un la, Pasian nang zat nopna na theih ciang, tua pen hiamsak, siam sawm mahmah in la, en pen, Pasian in ong sapna pen, ciang siamsak ziau ding in, no, Billy Graham te khong, limlang mai a ding ciuciau a thu gen den uh e. Kisin den uh e, mi thu gen ding dan, khut vai ding dan, mi en labor kipiak sawm lo maw. Kei zong, bang khum te khuasak a Pearson na singkung teng ka sermon khum gawp sa vive lo maw, tun a keu gawp uh tam thei lo. Gamlak a singkung teng sermon a kipai, kikoko. Tua dan a. Try maw. Mawh nai lo ai maw try un ka ci. Ahang Pasian thu a kizatna, Pasian thu kizatna maw. Mawhna nangawn sin kawikawi nuam hi le maw. Pasian thu zong sin kawikawi ding e. Naupang lak va try sin un la. Khangno lak try sin un la. Worship khong try sin un la. Thugen khong Bible try kawikawi sin sin un la. Tua na kizatna lawm hoih nei in la, na lawmte le Pasian thu a na zahtak nang tung ette pawlkhat in hong confirm ding uh ei ve. Nang koi lam ding na hiam? Kei bang thugen thei ding ka hih lam ei pau a, thugen thei ding ka hih lam hong confirm masa pen Sia Thang Biak Mung ei ve. Pu Mung Thang Biak Mung in a khatvei ka thugen tua commentary gelh pen ka thugen ngai in, Pasian thugen ang zang nuam ngel ding hi ve, na thugen dan hong ci. Tua teng pan a Thang Biak, Pasian a zahtak mite ei tungah te hong confirm ding zong om ding, ei khankualte zong confirm om ding maw. Tua, ai hang. Just try something. And na usem bang nidang a Joel Osteen fans e, tu na ngaih nop na bang maw. Tua tua accounting khong, bank khong na na sem ngei e. Bankers na na ngei e maw. Try koi koi, try koi koi, Topan, tua teng khempeuh Topan tun a zat nopna zang ta. A zat nopna zang ta ina. A zat nopna zat bek hi lo, tua a experience teng pen tun ama ding a armory hong suak e. A galvan hong suak ta maw. So, na pen failure ci baih lo kei ni a ci zong a ci nuam hi ngei. En pen, na i lawhcin lohte pen failure kici nuam lo in, no. It's a learning process maw. Failure hi nai lo. It's a learning process. We only fail, kum 60 i hih ciang failure kammal pen i zat pat ding ahi ve. Tua mah tan pen i tuah khak toto sinna hi ziau. 60 i hih ciang bangmah i hih khiat kei le bel failure hi ta ina. Tua mah tan pen everything nung second a heartbreak te khong zong learning process e maw ina. Ama, hong hoih toto ding, yes. Toto ding, lungdam e, Tuan Sem Cin e.